Berikut adalah ulasan lengkap mengenai keunggulan cat tembok warna soft tissue. Keunggulan cat tembok warna soft tissue. 1. Karakteristik warna. Warna soft tissue adalah perpaduan unik antara abu-abu muda, sedikit krem, dan nuansa dingin yang lembut. Warnanya tidak terlihat kotor, seperti abu-abu biasa, namun juga tidak terlalu terang seperti putih susu. Memiliki karakter yang dingin, cool tone, namun sangat lembut di mata. Memberikan kesan bersih, steril, dan sangat rapi. 2. Keunggulan dalam rumah. Membuat ruangan terlihat luas dan lega, karena merupakan warna terang dengan undertone dingin. Warna ini sangat efektif memantulkan cahaya sehingga ruangan yang sempit akan terasa lebih terbuka dan tidak pengap. Sangat netral, warna ini adalah latar belakang yang sempurna. Ia tidak bertengkar dengan warna furnitur lain, baik itu furnitur warna kayu, putih, hitam, maupun warna-warna pastel. Tidak mudah terlihat kotor, jauh lebih praktis daripada warna putih murni. Debu atau noda ringan tidak terlalu mencolok, sehingga dinding tetap terlihat bersih lebih lama. 3. Memberikan kesan kesejukan. Efek visual dingin, warna ini membawa nuansa sejuk, segar, dan adem. Sangat cocok untuk iklim tropis seperti di Indonesia, karena memberikan ilusi ruangan yang lebih sejuk dan tidak gerah. Menenangkan pikiran, nuansa dinginnya membantu menurunkan suhu suasana hati, membuat rumah terasa seperti tempat bernapas yang nyaman setelah beraktivitas di luar yang panas dan bising. 4. Gaya minimalis modern. Identik dengan gaya modern, warna soft tissue adalah salah satu warna paling favorit dalam desain interior minimalis modern, Scandinavian, dan industrial. Garis yang bersih memberikan kesan dinding yang datar, halus, dan tanpa cacat visual. Sangat mendukung konsep less is more. Elegan tanpa ribet, tidak perlu banyak dekorasi. Cukup dengan warna ini saja rumah sudah terlihat mahal dan berkelas. 5. Manfaat dari sisi kesehatan. Menjaga kesehatan mata, karena warnanya lembut dan tidak mementolkan cahaya sakura. Menyilaukan, berbeda dengan putih polos. Mata tidak cepat lelah atau sakit kepala saat berada di dalam ruangan dalam waktu lama. Stabilitas emosi, secara psikologis. Warna dingin yang lembut seperti ini membantu menenangkan saraf, mengurangi kecemasan, dan membantu tidur lebih nyenyak. Suasana positif, memberikan rasa bersih dan sehat. Cocok untuk orang yang memperhatikan kebersihan dan kerapian lingkungan tempat tinggal. Kesimpulan, warna soft tissue adalah pilihan terbaik jika Anda menginginkan rumah yang terlihat luas, sejuk, modern, dan menenangkan, sekaligus praktis perawatannya. Apakah Anda berencana menggunakan warna ini untuk seluruh ruangan atau hanya sebagai aksen? See you vibing with me, I just wanna see what's up. We just started dancing and I think I fell in love. We won't get this moment back, so please lift up my cup. Do you wanna see the sun and have some fun? Do you wanna see the sun and have some fun? Do you really wanna see the sun? I see you vibing with me, so what's up? We just started dancing, fell in love, but we don't have to do it if you don't want. Do you really wanna see the sun? Do you wanna see the sun and have some fun? The DJ keep playing the music, she throwing it back, she too thick. The way she move it, she ruthless, she straight to the point like a toothpick. She asked me to take us a photo, only if I can take you to Ruth Chris. She laughed and said, that's funny though, we got a deal if you bring the music. We put our cups in the air like we don't care, like we in the 90s. Stars in the sky, I'm feeling so high, the lights on the screen are just blinding. I don't even care, caressing your hair, enjoying the night cause we vibing. Not worried about tomorrow at all, cause we gonna party to the sun. See you vibing with me, I just wanna see what's up. We just started dancing and I think I fell in love. We won't get this moment back, so please lift up my cup. Do you wanna see the sun and have some fun? Do you wanna see the sun and have some fun? Do you wanna see the sun and have some fun?